Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunya ni Biyernes, petsa 3 na kan bulan kan Setyembre, taong 2021. Kami liwatan sa inyo makakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region, ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez, an sa indong Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa inyo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Organismo! Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi as in 88.7 Radyo Ragon Birak, Catanduanes. Partner! Live na live kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Facebook page kan Action Ko Online TV, Facebook page kan Ako Bicol Party List, Facebook page ni Congressman Zaldico. Kaya pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga reaksyon, comment, suggestion, mga opinion, pati na kan sa indong mga inagrangay, asin mga impormasyon na gusto nindong ipaabot sa Ako Bicol, asin digdi po sa Tabang Ora mismo kan Action Code Center. And syempre, shoutout muna sa tuyang 1,478 viewers as of this time. Oy, gulpi! Siyempre, sa mga nagdadangog man sa Radyo Oragon, baka gusto nindong mag-text, ang mga cellphone number me, 0917-388-4519. And syempre, sa kuya mo na telephone number 0977-323-3093. Mainit na naman ang panahon para sa Partner, luwas. mainiton. Ang sa tuyang pag-urulayan man mga kaaksyon. Kamu ha, kung may mga reklamo asin problema kamo sa tuyang kuryente. Ini ang paborito kong tema, partner ta. Kung magigiramduman ng mga kaaksyon, haloy tanan, napigdidiskutir di sa programa tayo ng problema, partner, digdi sa probinsya kan Albay, dara kan Albay Power and Energy Corporation. Partner, nasa hot seat kita. Nasa hot seat kita. Kasi, ang pag-uulayan ta, partner. Iyo ini ang oral daw, burubanggi, nagrangay kan sa tuyang mga kababayan sa bilog na Albay. Ayan, mait ang urulay ta, manungol sa Albay Power and Energy Corporation o APEC. And sigurado, nakasubaybay na naman sa imo ngunyan, partner. Ngunyan na pagkaldaw. Sa imo man, partner. Huli sa pahayag ni Energy Regulatory Commission Chair Agnes de Banadera. Sa aga may nagsasakat naman duman sa poste sa tangod ka na ron. Reparoon ka na naman, partner. Ini partner dahil nagpautob ni
rate adjustment na daing approve, de partner na aprubahan or daing pina-aproba ining contract. Kaya kumusta unta partner? Kung ano ang masasabi ni Congressman Pido Garbin Digdig. Sige. Tatabangan At saka, kita partner. tawang kitang update man ni Congressman Pido Garbin kung ano na ang latest duman sa Ayan. pinagbubusol niya na ipinaglalaban niyang kapakanan kan gabos na miyembros konsumidores kan APEC bako lang sa Legazpi City kundi sa bilog na probinsya kan Albay. Yan, kumusta unta partner? Kung kumusta naman ining investigasyon kan ERC asin kan Kongreso. Sige. Siyempre partner, makakaibahan tango niya na paghahapon digdi sa studio live si Congressman Alfredo Garbin Jr. kan Ako Bicol Party List. Maray na pagkahapon tabi kong. Maray na hapon sa indong duwa, sa indong magayuno na tandem digdi sa Tabang Ora mismo and sa gabos na naghihinanyog, naghihiling and of course listening to the Tabang Ora mismo. Maray na hapon po. Ayan, sa gabos. kung tabi, dire-diretso kita sa tuyang tema, kumusta tabi ining investigasyon takan Kongreso digdi tabi sa APEC? Aram niyo, manunutaran tabaga na nag-file kita ki complaint July 7. And the complaint was filed before the ERC, being the regulatory body who has jurisdiction sa gabos ng mga distribution utilities na arog kang ALECO or even concessionaire na arog kang APEC. And nahaloy-haloy duman, we opted to file a resolution to investigate in the House of Representatives. Kaso hapon, nagkaigwa na ki-hearing duman sa pinag-konduktang budget hearing kang Department of Energy na kung saan ang DOE saklaw ka ng ERC. Oh. Dakulaon so naging revelasyon duman dahil sa satuyang interpellation, we were able to elicit nakapagkuha kita ki mga kasimbagan duman sa mga kahaputan ta sa satuyang reklamo na inot sa laog ki Pokuman Subenos maduwa ng taon ang APEC permi exempted or they naga-undergo sa competitive selection process. Sa madaling sabi, ini nagresulta sa pagkukuha lang kikuryente kung sa ilang nila gusto. Maski mahal, duman si Damako pero ipapasa man sa naninda Sa konsumidores. sa konsumidores. Okay. Kaya halangkaw ang sa tuyang pinagbabayadan na kuryente. Pero ang pinaka-revelasyon talaga kahapon, dahil sabi ko na nga ni, hinapot ko si Chair Di Banadera. Sabi ko, Madam Chair, since APEC is implementing this rate, ang apot ko, may approved contract ba? Contract ba ang APEC hali sa Indo? The answer is no. In fact, they man nag-file formal for the approval of the contract to impose itong rate na pinagpapautob ninda ngunyan sa pagsisingil sa mga konsumidores kang Albay. So madaling sabi partner, an APEC pag gustong lumangkaw nin rate, Sa sadiri nindang kagustuhan, anytime pwede, tapos ipapasa sa konsumidores. Maski day approve kang Dahil approved contract hali yan, sa ERC. Well, tama ka po dyan. And saro pa na konfirmar taman, duman mismo, hali sa ERC, hali sa pahayag ni Chair Di Banadera na talagang nagluwas so kautikan kang APEC. Na kung saan, pinagpaluwas baga ninda sa bilog na probinsya kang Albay. The reason why there's a sudden spike or increase in the collection or imposition pagkongolekta sa electricity bill, it's because they source out itong kuryente ninda 100% sa WESM. Ito palan bako man totoo. so bako man talaga nila sa WESM kinuaga ko. Oo, so buot sabihon partner, aside kay itong mga nagbuburotwaan na mga issue buda pagtatapalan nila itong mga katotohanan. Igwa pa pala behind that partner na data pa nagkakararaman. Kung mahihapot mi tabi kong, pero tabi sa naan approve rate. Well, wala nga ning approve rate dahil day man nagpa-approve kikontrata ang Pun kan magtukaw sinda ko, pirming araw kaya? day ko aram pero as we speak sa ining taon na ini, warang approved contract. Okay. Gustong sabihon, so regulatory body, the ERC, day ninda na hihiling, day nagsusumiti ki mga regulatory submission itong mga dokumento para mas mahiling sa ka nagkukuha ki kuryente. Kasi ang sarong distribution utility, day pwede magkuha sa iyang affiliate more than 50% kang sa imong energy requirement. Halimbawa ako,
distribution utility. Pero may affiliate ako, may sarong kumpanya ako, nasaro man sana kami, nagge-generate ki power. You are prohibited to acquire or source out your energy requirement duman sa affiliate mong power generator. Nata, magkakaigwa ki, kumbaga, market abuse, and then, bako lang market abuse, kundi pwede talagang pataason ang presyo kang kuryente dahil parehas man sana ang tagsadiri kang kumpanya. Medyo curious lang tabi ako kung kasi ansaro bagang supplier nin kuryente dapat bago sinda tugutan na magtukaw or mag-supply nin kuryente sa sarong probinsya igwa sindang pigasabi na isi-serve na kontrata. Well, tama po kamo. Pinagpapa-approve iyan sa Energy Regulatory Commission. And that was the findings. And sabi na nga ni Chair Di Manadera na pinagpa-show cause order na ninda ang APEC. Pero aram tabi nindo, so another revelation, until now, they nagsasubmit ki mga documentary. Nata kung garo minaluwas na ang APEC matagasan payo or garo siga. Well, iyo nga na yan. Siguro kung ang treatment ninda sa sarong regulatory body arukan, how much more sa indang mga konsumidores? Tama kung. Oh, they said na pakiram. Talagang Baka pigtutuyaw. dahil makusog ang buot ninda dahil wala man nganing mapalit na may kakayahan na mag-supply nin kuryente sa probinsya nin Albay. Dahil actually, yan ang pantakot ninda permi partner. Kung bako nga kami nag-asumir na APEC, ay wala, na matagal na nga kayong walang kuryente. Well, sa tuya man, data man sila pinagpapahali. Ang kabaldian lang ka mga konsumidores is So, serbisyo. sa serbisyo, Oo, pakarayon. dapat maging transparent man sinda kung ano talaga ang dapat lang na itao na rate para sa mga So, konsumidores. banggi nga ni, nagpalsok na naman. Oo. Kung may iabot ko lang tabi, sisa itong nag-authorize sa APEC na magtukaw digdi sa probinsya kan Albay. Well, di ko aram kung, but of course, the Aleco siguro, because ang Aleco is the franchise holder and some of the politicians before. Pero that's water under the bridge. Ang siguro pag-urulayan ta na, ining sitwasyon tangon yan, na kung saan, Anong klase ang pigtataong serbisyo kan APEC? anong klase? Apwera kan apwer, anong klase ang serbisyo kan APEC? Grabe sinda partner minasingil. Kasi ang aram ko kaya partner, ang ERC, at mutugutan ang sarong supplier provided na may mga certain standards Tama na po. dapat ma-reach ito. Ngunyan kung di naman talaga na i-provide sa mga consumers, di talaga na susunod kung ano ang dapat. So, may karapatan ng ERC na i-review ang contract. Well, tama po kamo. In fact, ang nasasaad sa batas, dapat talaga igwang competitive selection process, tanganing ang serbisyong kuryente so barato nganing day magabatan ang satuyang mga konsumidores. Pero sa padagos na pagtatao kay certificate of exemption, talagang sila nakakabuelo asin minako maski mahalang kuryente. Total, ipapasa man sana sa So, mga base konsumidores. kung duman sa mga natuklasan mo kasudma sa imong pag-apot-apot kay Chair Di Manadera kan ERC, ano ngunyan ang mga masunod mong lakdang tabi ko? Well, padagos na bubusisiun ta, itong iba pang issue. Why is there a frequent brownouts? Which is not, kumbaga, acceptable duman sa market standard na kung saan, Joshua, Remy, so oral daw mag-brownout saro, 2-3 beses. Oo. Sobra, lampas pa nga ni. Makabaldi. Lampas pa nga ni. Actually, kung kuya na, pirat, tulo ko ng unit ng television ang narangka. Oo. Kung tabi kung mapatunayan na igwa talagang pagbalgar, ining APEC, igwa talaga ng ginibong parang anomalya, sabihon ta na, or igwa nin bako magayon na paglangkaw nga ni, mapatunayan kan ERC, kan Kongreso, di igwa talagang nangyaring araw ka to, would it be possible na magkaigwa ning refund or retro? Well, yan ang saro sa pinag-healing tang remedy to say the least, which is refund. At the same time, so sanction, so penalty na dapat i-imponer sa mga service provider, Opo. distribution utilities. Di pwedeng arog na sa naka-anperme na kita warang maaasahan, asin warang masasarigan. You know, kasuhapon pinag-urulayan mi, budget kang ERC Regulatory Commission and then the Department of Energy. Alam na magparatao ang Kongreso ki budget sa sarong ahensya ki gobyerno na
na day man napapatawan an sa indan saklaw araw kang APEC na sa hilinta may padagos na bayolasyon sa tatao ki serbisyo sa indang mga konsumidores. Opo. Kung nababanggit mo itong sanksyon, anong mga posibleng sanksyon na pwedeng kahampangon kan APEC in kaso Well, mapatunayan? I still don't know. Let's find out. And siguro sa padagos na pagtutok tadigde, So ini kung nangyari kasudma, duman ini sa budget hearing budget hearing. kan Department of Energy, Yes. nasakop so ERC. Tama po. Bako pa ini so aktual kong na investigasyon. Gari naman sana. Garo naman Gari sana. naman lang nangyaring investigasyon Oo. dahil sabi nga ni Chair Dalipe, hindi tayo titigil. At syempre, first stage pa lang yon ng hearing ng kanilang budget. Ma-plenaryo pa yan. Oo. And then in the plenary, may debate pa doon. And when their budget is now referred to the plenary, titirap. Kumbaga, follow up natin whether they have already Kung nag-aksyon na sila. nag-action na sila. Dahil ngayon, may mga findings na sila. It's very obvious. Galing na nga sa chair. Kaya nga may show cause order na eh. Kasi nag-i-implement ng rate na warang approved contract. Opo. And sigurado partner, aram na ini kan APEC na medyo nadidiscovery na sinda. Kung duman sa post mo, APEC is implementing a rate without an approved contract. Sabi nga ni ERC de Manadera. Kumusta kong? May nakaantos na ba sa lado kan APEC or may nag-upload na lamang sa imo saying na ano ngayaan patunay mo na talagang ngayang masasabi mo na nagkaigwa kami ng pagbalgar na nag-implementar niya kami na di kami nagsunod. Well, it's from the ERC mismo. ERC mismo. Igo kitang video kayan that was recorded. In fact, the hearing was conducted in a manner that is public kaso hapon. It's televised under the FB page kang House of Representatives and ito siguro ito na mismo ang pinaka and right now they are so silent to the extent na it's an admission kan sa indang pagkakasala sa until now pinag-aapodan sila ka mga media outlets, radio station. Wala pa silang simbag. So nagtitinir sinda partner nakatikom muna for the meantime. Partner, Ay pigadalan pa din na partner kung ano ang iluluwas na naman ng press release, tama patipo naman. Pero duman sa pagpatipo naman, bawal ngunyan mag-apot. Bawal mag-apot. Basta kung ano ang ililuwas, hindi yun kung na ito. mag-apot ka man partner, kung ano sa Dapat naisimbag. pabor. Dapat pabor. Partner, dakol ang naugma duman sa Facebook post ni Kong Pido. Ibig sabihin partner, naglalaom giraray Kong Pido tabian albayano na sa mga masunod na bakulang aldaw. partner dakulang naugman na mamati ngunyan kan mga albayano. May pag-asa. Na may sarong kumpido na nakikipaglaban para sa kapakanan, para sa interes kan konsumidores. May pagmakulog Medyo partner. kuyan kaipuhan na partner Takunda isi kung pido, medyo mapapagalang kita. Sabi Takun partner ordinaryo ni- kan konsumidores, day ka man entertainon kan apik. Correct. Sabi kan sa tuyang EP partner, nag-research siya. 2010 pa ang last approved contract sa power utility sa Albay under Aleco pa ini. So ibig sabihin partner, wala day pa nagkaigwanin panibago na pag-aproba, 'di ba? Kung pido tabi ano ang pwedeng lauman kan sa tuyang mga kababayan sa sarong kung pido sa arog kaning problema digdi sa Albay Power. Well, kita at our end and bilang saro man na konsumidores kang Albay Electric Cooperative asin kang APEC, di kita matugot asin padagos sa ining tututukan ang investigasyon pati naman Ini kayang laban mong ini kong bako lang sa ika-representante kan ako Bicol, kundi bilang konsumidores Konsumidores. mismo Yeah. kan apik. So ini ang sa kuya naging personal line dahil kita sarong nakaka-experience ki talagang palpak na serbisyo. And ang sa kuyang pangako sa satuyang mga kairiba na mga konsumidores sa bilog na Albay that we will really get a definite answer because the Albayanos deserve a reliable supply of power at a very reasonable rate. Dahil pwedeng warang kasimbagan. So ako partner, nauugma ako na sulaban, bako lang labang ni Kong Pido, kundi kita bilang konsumidores partner, naiiling ta na dikit-dikit nagkakaiguanin pag-asa. Aram mo partner, kita baga kayang mga namamanuaan, maski nga ni sa pagkaon, di baling mahal-mahal ang bayad mo. Basta masiram. Satisfied ka. Satisfied ka. Sa APIC, ang nagkakaproblema kaya kita sa APIC, at nang medyo mahal na, Ang nangyayari kaning partner kaya, talagang kaipuhan ta. Bilang sa pangurual daw tang trabaho, sa pangurual daw tang routine, kaipuhan ta ning kuryente. Kaya, garo baga da ikitang opsyon. Oo. So, kaipuhan kung apira lang itaram sa imo na bayadan mo, babayadan mo. at saka kaipuhan ang may siring kaning laban na yaon si Kung Pido. Kasi kung ordinaryo kang konsumidores, madumang ka, mareklamo ka, ay day,
Dai, maura kang mapapala, partner. Correct. Kaya maray na ining may representante kita, may boses kita na sa rong Congressman Pido Garmin na talagang ipinapaglaban ining kapakanan Correct. ng mga konsumidores. Kaya salamat kita mga ka-aksyon dahil igwa kita ning sarong congressman na may pagmakulog sa tuyang mga albayano. Before tabuhi ang partner si Congressman Pido, update muna tabi kong Pido sa programa ka na Madali, bago yan partner sige, na programa kan AKB. May nailing pa kong post ni Kong Pido Arin pa tungkol ito. dyan sa kwantay. So sa 30 Kong? So sa? Sa tren. Okay, sige. May update si Kong dyan eh. Well, base ito sa pakikipag-ulay ko sa Department of Transportation and Railway, na kung saan mismong si General Manager Magno, they plan, in fact, muyanan ninda magkaigwaki budget for feasibility studies. Para ang stage pa sa is for feasibility studies, para ining magiging abandoned railway bagay ni. Oo. Dahil so South Long Haul ta, maagin lang daraga, dire-diretso na pa Dire-diretso sa Hanggang kasi Sorsogon. Duman, Sorsogon, Oo. sa Matnog. So mababakante itong from Daraga going to Legazpi. Correct. Legazpi. Ibig sabihin, Oo. Surilis partner duman sa may Samuya, dahil na ito talaga lalagan pa Dahil ng medyo may magayon nga ni. Kaya Nailing gusto sa ko post man ni daw mismo sa iya, tapos mga Congressman kababayan Pido. malakantabay. Well, ang magayon na plano is ang DOTR nagre-request kay Pondo for feasibility study to put up a tram or a highway or both. May highway tapos may tram pa. So these are really a game changer sa satuyang syudad, and then that will connect Daraga because, it will provide... Madidikongest so Rizal Street Pero, ako pag nagkataon. mahiyapot ko lang tabi kong, itong railways, ito partner Perang 15 yan partner eh, kung di ko nasa sala eh. 15. So madadara talaga so sa 15. kuyang garahe. 15 kong bagong 7.5. 15. 15, darab garahe ko partner. So ang... Di ba li partner, idunar mo na lang alang-alang sa kapakanan, kan mga namamanwaan, tayan partner magiging magayon. Aron pag natupad yan na may highway or tram, so sabi ni ko, magayon nun yan. Posibleng mahali talaga ako naman sa... Well, ang stage pa man sana para mas dayman mahaadit so sa tuyang mga katugangan dyan na naka-star sa gilid kang riles is feasibility study. And sabi ko ni GM Magno, ano ang iyong plano doon sa mga settlers, informal settlers? Kung sakali. Of course, syempre, i-relocate natin yan. Pero ngayon, wala pa naman na immediate na, kumbaga, mangyayari dyan dahil under feasibility Adalan study pa pa. man sana ko. Opo. So, yan. aluyon pong panahon Pero yan, magayon yan partner kung madagos yan, mas nga itong tram sanaan kuan ibugtak magayon nito. And let me also update you na sa problema pa sa tuyang syudad, digdi sa tuyang bako sa nakuryente, pati naman tubig. Oh, yan tubig ko. So tubig ta by next week, we will be inaugurating Ayan, ang mga magayon na programa. seven water system Oho. sa Kabubuldan, duman sa southern part kan sa tuyang syudad. Okay. Garo nag-uuran dumang water system partner. Oy, partner. Bata ang laban digdi partner. Ang laban digdi. Oh, ta ngaya. So ano ngaya nagpapatubig na. Patubig naman yan kita. Ano yun ang panahon problema ang tubig digdi o sa Legazpi City partner. Pito yan kong nainaguraran. Pito ang inaguranta, digdi lang sa Legazpi. Sa Legazpi. But outside of Legazpi, Guapa. Guapa. Kasi baka we might be misunderstood by our constituency sa Bilog na Kabikolan na initabing 7 na inaguraran sa masunod na simana, parte lang ini kang 71 sites. Yan. 71 water system sa Bilog Na Bicol. na Bicol Bicol region. region. In fact, siniirip mi naman sa National Expenditure Program na pinag-inguha mi ni Congressman Saldico that for next year, igwana naman kitang 200 million Wow! for water system, System. sa Bilog na Bicol. Woo! Bilog na Bicol. Really, Ayun. partner, water is life sa Ako Bicol Party List. Oh, yan ang importante, partner, kasi ang tubig baga, pinaka-importante na nagtataunin buhay sa lambang individual. Kaya, saludo tabi kami sa Indo Kasurog Tabi na, Compido. katabang pa. And May Kong patubig Saldi. pa. Correct! And aside tabi kan water system, tabi kong pido, ano pa tabi mga programa na nakalinyada mo niyan sa Ako Bicol Party Well, List? dakula ang satuyang advokasya na pinagpuunan ta ang nakalipas na 11 taon aron kang educational assistance wherein paragos ang pag-payout sa manlalain na probinsya kang Kabikolan. Digdi sa Albay, mapuuna man kitang September 9. Ano? So September 9 onwards, dahil saro sa pinakadakulang benepisyaryo ang Albay, mapuuna tabi, including itong sa mga senior high school na pinag-inguhatang matawan. So di tayo pa kung maghadit. The long wait will be over this month and you will be receiving itong assistance na hali sa
Congressman Garbin and Congressman Saldico, ako Bicol Party Ayan, List. patuloy Kumbaga, yan partner na mas tabang kina- sa edukasyon. Mas kinabisi ka mo kung sa ibang mga aron kay ni problema sa APEC na sa imong pinagtututukan, busy ka mo sa Gabos yan, mga partner. pag-aksyon sa pandemya. Dahil nang gadpiglingawan partner so mga Iba pang sektor. prioridad. Correct. Mga prioridad And na kasubago, pangangaipukan partner, mga kababayan labian ta. pasasalamat man ka ng mga kababaihan and youth, dyan partner sa Barangay Victory Village kasi katuwang anak ko Bicol Party List, katuwang si Congressman Salsi Kongpido na nagtabang partner duman sa programa kang Rotary and kan Barangay Victory. Salamat databi Kong. Salamat. And yan, patunay partner na mismo paglaog ni Kongpido, very simple lang partner na garo day mo masabi na despite kang busy schedule ni Kong Pido, tinauan yanin on oras in oras. Nalingawan ko nga ni, may nininungan pala na ako sa kasal, kasubago. Di ako nakaabot. But anyway, Remy, duman sa tinaotang ayuda, itong tupad para sa mga kababaihan, tabangan mo kami na makuha sa mga pangaran. As in, ma-fill up na itong forms. Magkuha lang forms digdi sa ako Bicol office, hanapon si Kaloy, para mas itong mga recommended na duman, Iyo po masubmitted tabi ko. na. Yan. Labihan ka sa kaugmahan partner kan mga kababaihan as in youth duman sa mga magagayon as in mga tabang na ipigtao ni Congressman Pido. Partner. Oy, kaya pagyaon si Kong Pido, pirming may maray na barita. Si Kong Pido na may dakulang puso para sa tuyong mga kababayan. Partner. Oh. Ikanan bala. Oy, sabi digdi. Sa samuyang salamat na maray kay Kong Pido. Kong, salamat. Salamat, Joshua. Pero Salamat before din. that partner, may nagpapaabot man muna. Sabi digdi maray na pagkahapon, databi isa mo Kong Pido, sabi ni Donabel Nieva Musa. Ayan. And salamat databi Kong Pido sa imong pagbisita sa Barangay Buenavista. Okay. Ayan, Alright. sige. Bueno, mga dugang, dakulong po kitang nadangog na mga magagayon, na mga bareta na naman, mga impormasyon kay Kong Pido. Lalo na kamo, na mga kaparehas may konsumidores kan APEC, base naman sa tuwing pinapaglaban na magkaigwa kita nin tultul na serbisyo, kabalyo kan sa tuyang, tultul man na pagbayad, ta kung di ka magtultul, putulang ka. Sa samuyang pagbabalik, mapuo na kitang mataunin ayuda, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV.
po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalang po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na nagtamang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multipurpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Ayan, nakikig na naman kamo mga ka-aksyon. Bultada kita sa mga natutulog dyan ng mga katawang lupa exercise. Ang katapat niyan. Pero hello muna sa may mga nag-celebrate sa indang kumpleanyo. Happy birthday! Oy, partner. Oh, Nakatutok man ngunya na hapon si Asteliero family. Buda Golondrina kang Maroroy Daragalbay. ayan, sige. Salamat sa mga nakasubaybay ngunyan. Ayan, and before kayan partner, nagpapa-congratulate man. Ay, congratulations kay Ma'am Celine Leona. Tita ini ni Aika Ferry for passing the licensure examination for registered social worker. May Yan, reaksyon congratulations, sa Celine topic ta. Leona. Yes. May reaksyon. Ang nariparukusir sa taga-apik, mga blappers, ang mga paraputol ninda, pagalimbawa aram, ninda igwa pabalan so mga consumer kang kuryente, yuman ang tigaagadan kay kwarta. Imbis, ano ni? So mga paraputol yan partner. Imbis, dai katulos-tulos Putulan. putulan. Ay. Ah. Grabe ang mga style. Oy, maray na paghapon man kay Eric Barado, Jovita Santuan, Neverio, Jonah Fabia. Sana po manalo ng 5K. Oy, ang tabay ka mo, may manggagana ko niya na pagkaldown in 5,000 pesos. Ayun. sige. Biyernes pala ngunyan. Yes, today May is bisita kita Friday. ngunyan, makakaibanan ta si Maripe Ulango. Ay, Bako, partner. Bako. Elsa May Padera. nakalampas kayo ako. Nangyayari talaga yan, partner. Oh. Ni partner. Ganyan talaga minsan. Ay, iba nangyayari yun yan. eh. Tama, partner. Second page na kita. Ay, ninawara ini. Tapos na yan. Yung nabasa ko din. Kay bata mo yan napagkahapon mga ka-aksyon si Elsa May Padera! Ang sa tuyang content winner. Kanak sa aging episode. Muna na pagkahapon, Elsa May. How are you today? Okay lang po. Ilang taon ka na? 17 years old po. Taga saan? Fidel Sortida, Santo Domingo, Albay Santo po. Domingo, May boyfriend na, Albay. may boyfriend na. Wala po. Wala man. Duman ka mo sa may Aguas Farm. Opo. Ayan, kara director. Nasak siya pagbasa ko kan pangaran niyang Maripi Ulango eh. Sabi niya, say mo daw nga Sa yan. daw yan. Kumusta ka? May boyfriend? Wala po. Nata. Study first. Study first. Ayan. Sige, tama yan. Nata daw nagdangog ko ang pirming mga rason na yan na study first. Oo. Ano? Kang aki pagaya kita partner. Kang Dahil elementary, pwedeng study second, first. study second, Dahil. study third, arugaan. Kasi kung anong first mo lugod? Ha? Ano magiging first? Sleep first.
na kung ano sasabihin mong hindi ka talaga Slippers, partner. pagkatapos study second. Ano? Ano, Elsa May, ano ang gusto mong maging Actually, pang third pagdakulang nga ni ang partner eh. Natanong primero. Slippers, eat, Eat. second, Ah. study Study third. third. Ano ang pang-fourth? Pang-fourth, CR, kung naman. CR Pang-fifth? fourth. Pang-fifth, eat na naman. Dahil ang lilaog mo sa pigalat ni Nico. Ay, ito? Ay, bago mag-sleep ito. Pagbangginan. May nag-message di partner, sabi digde, patindugon lang da si Nico, tabaka at siyan. Tumurog naman. Ay, partner, dahil mo naraman. Epektibo partner, so pangapudan ta kasudma. Na? About duman kay Reggie. Sa mga nakakabiso kay Reggie, Bueta, epektibo partner. Ipinaisit na araman niya na mag-start ng palaro. Aram mo kung nata partner, yaw na siya ngunyan. Yaw na, okay. Kaya nagpapasalamat po kami duman sa may maray na buot na ipigpaisi kunhain asin anong kamugtaka ni Reggie. Ayo. Yaw na siya ngunyan partner. Nakuha siya sa gilid kang tinampo. Pagkatapos, formal siyang turn over sa gwardiya kan Embarcadero. Okay. Ipaisit partner. Gano'n na wara sa ano si Reggie. Dahil niya aram kung anong pangaran niya. Dahil niya aram kung saan siya hali. Nagka-amnesia. Nalubat na siya partner. Ayo. Okay. So, pero partner, aside ka yan, may nadagit. No. May nadagit kung dahil si Reggie, nagpaisi kunain siya. Sisay. Ayun. Okay. Digdi mo na kita kay Kwan. Elsa Ma. Yan. Sa Elsa May pala. masunod, ipapangapudan ko naman si Mark. Nangangapudan po kami kay Mark. Oy, pero magturugan ka mo, Elsa May. Apat po. Anong trabaho ni Papa mo? Nagkakatay po ng manok sa... Nagkakatay ng manok. Opo, sa Alam Cavite mo po. ba na bawal ang pumatay? Marami siyang kinakatay na manok. Opo. Araw-araw niya siya nagkakatay Ngayon, ng manok. ngayon po, hindi na po kasi lockdown po sa Cavite po. Sa Cavite siya. So marami na siyang pinatay Oo. Opo, na na manok. manok. Okay. Marami na siyang pinatay. Ibig sabihin, ang tatay mo ay isang mamamatay manok. Nag-iilok siya. Ang mama mo, ano trabaho? Nagmamassage po, pero ngayon po, sarado po yung mga spa. Nagmamassage. Matibay mamasahe si mama mo, kaya na-in love si papa mo. Iya. Ngayon pa lang po, ay last year pa lang. Yan ang trabaho ni Papa mo. Isang mamamatay manok. Ano ang ginagamit ni papa mo sa pagpatay ng manok? Hindi ko po alam kasi po, madaling araw po. Dahil niya man tigtutuok. Gusto sabihin, nagtatrabaho si Papa mo sa dressing plant. Yung planta ng nagkakatay ng manok. Yes po, yata. Sige. Congratulations, Elsa May. Padera. O yan ang sa imong brand new tablet. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldico. Maraming salamat po kay Sir Saldico po sa pagbigay po sa akin ng brand new tablet sa Action Co Center po at sa bumubuo po ng Ako Bicol Party List po. Ayan! Congratulations! And siyempre, para sa mga kaparehas mo estudyante na nagnanais at gusto rin magkaroon ng tablet, anong dapat nilang gawin para magkaroon katulad mo? Sa mga nais po magkaroon ng brand new tablet, i-follow at i-like lang po ang page po ng Action Co Center po at mag-comment po kung bakit kayo po ang nararapat na mabigyan ng brand new tablet at mag-mention po ng 3 FB friends na estudyante at i-share po ang kanilang live. Yun lamang po. Ayun, talagang klarado. Malinaw. Klarado. Ay, congratulations, Elsa May. Padera. Ngunyan, partner, iguanan naman kitang maswerteng winner pa ng brand new tablet. Pero bago yan, partner, ang pagkanauntan ng tablet, medyo nag-iinit ang panahon dito sa laog. Ikaw, partner, okay man sa mo. Okay man sa mo. Ay, aram mo naman baga ako. Nakapirmi na sa na mainit man sa imong katawan. Maluya ako sa init baga. Jesus na naman. Yan. Maluya ka sa init. Gusto mo malipot pa yan, pero malipot. Paano nakakot ka? Yan, yung ani eh. O kung biyernes ko yan. Oo. Sa sunod ba? Sa sunod tama. Dahil- Masandusan na to. Dahil partner, ako baga, nakaano man ako. Diba, mga ka-action? Hoy! Una, ang sa tuyang maswerteng winner ng brand new tablet siya si Aldrin, siya sa Rebilla! Ayan, congratulations, Aldrin! Ang
sa iyang mensahe mga kaaksyon, marahinal daw po Congressman Saldico, Congressman Pilo Garbin, at sa gabos po na bumubuo kan Action Cost Center. Ako po si Aldrin Siasas Revilla, taga Pantaw, Libon, Albay. Sa kasalukuyan, ako po ay 4th year student na nagkaklase sa Bicol University, Pulangi Campus na may kursong BS Ed English. Sana po mapili ako na matabangan nindo sapagkat gusto ko pong makatapos sa kabila ng pagiging mahirap po namin. Gada na po ang sakong ina, 2 taon pa lamang po ako kang mawara siya. Ang sakong ama man po saro ng senior citizen, kaya po bihira na makapaghanap buhay. Minsan po dahil hirap naman po siya. Kasalukuyan po akong nagaklase online and struggle man po digdi sa mong ang signal. Kung mapili po ako na matabangan nindo, ilalaan ko po na pambili ng bagong cellphone sapagkat lumang cellphone na po ang ginagamit ko sa paggibok ng mga projects, documents, report, as in pag-atindir sa klase, tawara man po akong laptop. Nagsusuro sideline po ako para makakita na panload man lang dagos po, pandagdag pagkaon kapag wara pong klase. Tulad na lang po kang online selling, tatanawon ko pong utang na buot ang tabang nindo at ikakagalak ko po sapagkat malaking tulong po ito sa akin at sa aking pag-aaral. Congratulations, Aldrin Siasas Revilla. Ayan, taga Ayan, Pantaw. Aldrin, congratulations! Halaton mo tabi, may makontak sa imong staff kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Si Mark Anthony Ate nag-aantabay na naman sa imo. Ayan, hello Mark and partner. Si J. Bayaban Bihirano nakasubaybay Maray naman na sa imo. pagkahapon. And partner, Oh. Mamundong Bareta, ipinapaabot kang tabang ora mismo asin kan Action Cost Center sa pamilya ni Pading Allen Rivera. Oho. Sa muyang pakikidumamay sa kawara kan sa iyang panganay na aki. Si Padimong Alin. Bakuyaw pa lang kaso. Partner. Kasuod nakaabot, kasubanggi, nakaanto sa samuyaan, maraot na Bareta, Mamundong Bareta, tasuaki inyang lalaki partner. Sulong aking lalaki ha, kasi duwa man lang yan. Binawian kan buhay, kan inimadiskwado, kasubanggi sa motorsiklo. Sa motor. Kaya pinaapaabot mi sa pamilya Pirang taon ni na, partner? Pading Allen, 19. 19. Mag-ingat ka mo mga tugang ta nagmumotorsiklo kaya ang motorsiklo talaga partner pag medyo garo din sign talaga yan para magbawas ang tao sa kinaban. Kaya iyan po, Pading Allen, condolence sa imong pamilya. Sige. Mga tugang, sa samuyang pagbabalik, may matatawaning asistensya medikal, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi, matanga kumisa nagkakaraturog dyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ng tubig ng nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta-water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. Dakula ng samuyang mahiling na kamo magma, kamo salamat na kulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nahiling, mas lalo kami maigos, pamatawan ko sa tubig, na ma-realizar, pamatawan, pagkulang para po maikot we want to focus po and dito aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan,
ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kuminsan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang Ora Ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon liwat sa Sainotabi sa mga nagdadangog sa Radyo Uragon. Maray na pagkahapon partner. Unya na pagkahapon makakasabay ta si Nanay Juliet Nabor kana Kamalig Albay. Maray na pagkahapon tabi Nanay Juliet. Pakiran nila po kan mikropono manay Jul. po. Ayan, kumusta Pirang taon ka na, Nanay? Cha Juliet? 72 po. 72. 72. Taga saan ka po sa Kamalig? Taga din ka? Sa Gapo. Barangay Gapo, Kamalig. Gapo. Kalsada. Gapo, Kalsada. Opo. Nanay, tano po ta sa edad mong iyan, ika po nagpasiring digdi tabi sa Action Ko Center. Dahil ako nakatrabaho ta, nag-aataman ako kan aki kung may hilang. Po, so aki mong may helang. Naano po siya nanay? So ngunya nang naggurang na siya, iyon na pala, pirmi na siyang so nahulog na bagang pirming na tutumba siya. So day na siyang balance. Ayan po maluluya ang sa na. imong aki nanay. Oo. Ano po yan nanay? Inborn? Opo. Pang aki yan. Oo. Pang aki ko. May epilepsy. Opo. Nya, Pira po nanay ang aki mo? 8. 8. Pampira po ini si ate? Ikadua. Ikadua. di pun kay to kan ipinangaki ang gangunyan, ika nag-asikaso talagang Opo. grabing sakripisyo, no? Si mister mo po nanay? Gadan. Balol ka na po. So ika na talaga ang nag-aasikaso po ka ini. Oo. Pipirot ka nanay?
Sa pagbiyahe po. Opo, napipirot si nanay. So, nanay, dahil ka po nasasakitan na sa edad mo pong iyan, igwa ka pong piga-asikaso pang aki. Nasasakitan man po. Kaya nagkusog ng buot ako sa pagdulo ko dito. Sige nga so ano pa anak ko kun sa So, Sain mo na nag-aanap ka barita? talaga. Sain mo na baritaan, Cha Julieta, na igwadigding nagtatabang? Dati na ading nabalitaan ko. Pero hindi ako nag-aano. So nachichismis na ya di dito sa Kamalig? Na yung nagatabang dede? Sa bilog bagaya ading kon talaga nakatabang. Opo, digdi po nanay. Opo, Pakira nila po. ka mikropono. Oo. King grabe na hindi ko na talaga sabi ko tagalanan pag sa pagbuhay namon dispisa ko magadulok. Ang dinulokan ko sana so pagagad kong suarag sana masasalan no akes ko. Opo, tapos Yung sa kuang kong inagad tabang tanang akong pili yan kong pong wheelchair. Opo. Opo. Tapos ngunyan, an kaypuhan mo naman po itong pang gurugastos nindo. Opo. Ang gustong sabihin, natawa na siyang wheelchair. Ayun na partner. Amo na. Oo. Tapos nanay, tay ka na sa nag-asikaso ka ni, sisi ang katuwang-tuwang mo pag-asikaso. Itong mataba kong aki. Ala ka, bawal yan. Napigyan sabihan mong mataba na. Dagit mo. Dahil mataba man talaga gayon. Opo. Lalaki babae. May batas kita nagsasabi na bawal. Si Sayan mas magkaraming mataba sa aman, Cha Juliet. Si Sayan mas mataba sa aman. Pareha siguro. Parehas ka mo, So, partner. di gustong sabihin, Cha Juliet, mataba talaga ako. Mataba siya, Lola. Amo. Pero dahil mo siya pagkasuhan, partner. Aw, dahil. Ata, dahil man, Okay, nanay. So, maski araw kayo, nanay, masakit ang buhay. Piga-asikaso mo pa man girarayan sa imong aki Yan ang na yan. pag-aasikaso ko. Kaya sabi ko, parang nahirapan na ako. Nahirapan ka na. Ano ang kinakatakutan mo, nanay? Tas syempre, mas gurang na ika. Ano ang kinakatakutan mo para dyan sa aki mo? Kung mapabayaan ko, sabi ko, sisay daw mag-ataman sa din aki ko. Di man kaya sa to, naghahanap buhay man ngaya ako, mata nagtitios man bagan aki Opo, ko. Kaya siyempre, nagaraot man subot ko. Kaya sabi ko, Lord, tabangin man ako, hindi na ako kung nasa pagkinta na ako, baga hindi ako adon dide. Sa pagtiyusa din namon, nagdulok talaga ako dide. Nagkasag akong buot. Kung di ka mo nagtios, di ka man madulok. Di man Pero po. talagang tios na talaga. Kay puhan mo na talaga. 10 piso pangkabagang bulong. Hindi ko naman ako paunon ko. Siyempre, mga ipamanatong bulong. Opo. So- Napacheck up po na nindo yan, nanay. Nagapara bakal sa nakong pang Anong bulong iyan ng mga pigpapainom paracetamol? So, mga bulong ko man tako, nagpa-check up. Pigpatumar ko man sa niya. Oh. Subulong para sa imo, piga patumar mo dito sa akas mo. Naulian man. Gustong sabihin, Pwede tama kang, man. pwede kang maging doktor. Oh, tama man sukuan ni prescription ni Oo. Cha Juliet. So, naulian baga ko. Naulian man siya. Talagang mothers knows best. Nagtutubod ka kaya, nanay. Tapos araw kang pagpadaba niya, subulong niya, pig-share niya sa akas niya. Pero dapat, nanay, so maray man na. Baka so ibang bulong niya na Hindi day ko man man dapat. po. Hindi. Opo, sige po, nanay. So ano po ang kahagadan nindo? Nyaon po dyan si Congressman Saldi. Ano po ang kahagadan gusto mong kung agadon? mapayaon ka po igdi? Ang inagad ko sa nang dakilang katabangan. So, magkang pa man kami. Magkaon pa pagkaon. man. Mabulong pa man sa wakas ko. So, pagkaon, pagbulong. Opo. So yan, ang pang-oral daw nindong pangangaipo, tabi, nanay. So dahil dyan, tabi, mga ka-action, ang kahagadan niya, so may pagkaon sin the partner. Tapos may pambulong. Oo. Nanay, nakantos na tabi kay Congressman Saldi ang sa indong kahagadan. Ano? Kabot na. Ang kamautan mo po na may gusto mong marahay so aki mo, ipapailing ta po yan sa doktor, nanay, ha? Tapos, sa BRTTH partner, at the same time mo yan, so pag oral daw tabi nindo, nanay, igwa po kami digdi, na iabot sa imo para sa pang-kurokonsumo. Yan, Pang nanay. bakal bulong. Pero so bulong, pampa-check up, sagot na tabi yan ni Congressman Saldico. Opo, nanay. Ini po, nanay, cash amount pang oral daw tabi nindo, nanay. Ayo pa, maliban Ayo dyan. pa! Ayo Maliban pa. dyan. Princess! Princess! Princess!
Pasok! Ayan po, nanay. Kinamlag, ura ka na problema, tiya. Kinamlag, ayaw na ka mo. Ayaw ka din mga magkaon. dilata, ayaw ka pa ng Mga, kape, bagas. mga sad na simana ninyo yan ka nakas Opo, mo. ayan pa nanay. An pang oral daw nindo. So, Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico? Salamat po sa tulong mong na ibigay mo sa mga magina. Sa mga magina. Kamu ito nanay na magina. Oo, kamu ano? Oo, garo pipirutun talaga si nanay. Nata ito nanay, dahil ka pinakaturog naman. Nalula siya paglunad. Nalula ka sa biyahe. Sinundo yung partner? Ngunya nanay, ipapahatod mo yan sa naika ha. Medyo, ara mo partner na ulakitan nga niya ako ni tiya. Medyo... Dais. Pero ka na ni nanay 70? Talagang sa edad ni nanay. Nahawa ko kan pirot ni... Nahawa ko partner kan nagtuturog-turog. pirot ni tiya. Tatawan mo na naman. Galaw-galaw, partner. Ay! O paano? Sa sabuyang pagbabalik... Ay, nanay, ha? Maraming salamat po, nanay, sa imo. Hagad mitabi ang karahayan kan sa imong aki. Sa sabuyang pagbabalik, maparapol na kita. May makubra pa nin 5,000. May matatawan pa nin 5,000. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang oras mismo. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Lakwacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo
sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Prito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Prito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Prito Diaz Sorsogon. Naklalang po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List nasin kay Congressman Pido Garbin, nasin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang digdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik ang tabang ora mismo. Medyo naggakay ko kita partner ko yan yung pagkasabayan. Ay, mas maray nga niya. Sabay-sabay kita. Minsan talaga, marayan Si sabay. Mark Anthony nga ni, pirming naugma kan tandem ta. Nata ito partner. Happy na siyang maray. Ako man, maugmatabi ako sa imo, Mark, Anthony, ate. Tama. Ang paraharok. So mga nagkukulang tabi dyan in supply ng tubig, apo na nindo si Mark, Anthony, ate. Yan. Oh, happy birthday pala sa may mga birthday today. Yes, happy birthday. Happy birthday to you. Tapos partner nagapamp. Ikaw na silang day nagpapamp. Oh, si Nico, si Miss Russell, si Jamie, nagpapamp kami kapos. Ikaw man daw, paano man daw ang pagpamp mo? Nata sa gilid ang pump. Siyempre, hindi. Dapat sa tahaw. Ano? Garumar sa suwahon. Dapat nasa gitna. Ikaw daw, dali daw, ikaw daw. Si Darog ka eh. Oh, kami digde, kamo. Nagigilak sa to yung bisita. Mga ka-aksyon, date man sa nang pagpaugmayan. Ano? Mga ka-aksyon, makakaibahan tangon yan. Si Nanay Emeline, bata mo Nanay Emeline, iniyan sa imong ginanahan, mikropono sa imo na! Nata, ito pala ang pag-apod mi manay, nagtuturo raok sa manok duman sa kataning mo. Kisay na mga manok ito? Ataman po ni Agom. Tama niya mo. Pero Okay man minahapros si Agom mo. Okay man minahapros. Maski na may ataman na manok si Agom mo, di man nalilingaw ng pag-ataman sa imo. Di man po, sir. Oo. Sisay ang inot na ihapros ni Agom mo. Sumanok o ika? Sumanog. Ay, Ang parabulang talaga yung... Saro sa lang ibig sabihin kayan, mas lamang. Pero pira nakin pagpadaba nindo, sa manay. manok. Pira nakin nindo. Pira nakin nindo. Siyam po. Ay, di naman na problema. Haloy ka ng sinapol palaan. Oo. Sa siyam na yan, nanay. Ano yan? Partner, day naman siyang ginanakit na ang pigapros ni Agom niyang unyan manok. Taloy na siyang sinapul-syapul. Correct. Gusto mo pang dugangan? Di na po, ma'am. Dahil naman. Ano itong siyam na to? Individual or may Bago kambal? nagtitinda ka kung minsan sa May Boulevard? kambal. Minsan nagtitinda ka sa Boulevard? Ano ang hanap buhay mo? Magtitinda po ng barat at saka chicharon. Ayo, tayo daw. Saen. Sa Boulevard po. Oh, Then mo, balot partner. sa chicharon. So, apot ka ni partner, bakong ikaw ngayon so nagtitinda sa Boulevard, sabi niya. Ngunyan, anong trabaho mo? Sabi niya, titinda na si Charon Sain, Boulevard. Oh, ayun, nahiling ko ni sa Boulevard. Ika talaga? Galing balot. Jesus ka talaga, malibungang kakaulay. Ika, nagtitinda dyan sa Puro, sa Boulevard. Aside ka ito, ano pa ang trabaho, ano pa ang pinagkakakitaan mo? Ano po, nagtitinda ng nyog at saka nag-o-ring po. Ay, si Osman. Ano pigoring mo subagol? Ayo. Kahoy. Tagong kahoy. Ay, tamang-tama, tiya. Bation mo ang mga taga-DNR. Nagdadangog mo sa tuya. Kumusta mo na? Ay, ako pala, digdi.
Pero ano itong pigaano mo? Mga, so pigpupururot mo man sa nade? Oo, ayan, pigpupurot. Okay. Si Agumo, ano ang trabaho ni Agumo? Pag may trabaho po siyang papasok, nagtatrabaho po siya, pero hindi naman po nagtatagan. Bakit? Lang, at saka 4. Yun Nata. lang po. Yun lang, kasi madali lang matapos. Madaling matapos. Makaskas magtrabaho pala siya. Ang agum niya pala, mabilis magtrabaho. Fast and furious. Ayo, tama. Kaya pala nakasyam. Pero anong edad yan matuwa mo, nanay? 18 po. 18. Oo. Pero nanay, balita ko, gambos na klase ng trabaho, gusto, kayang-kaya mo. Kaya ko po, ma'am. Halimbawa? Kinaya ko po para po sa mga anak ko. Para po mabuhay ko sila at saka pag-aaral po nila sa eskwelahan po. Ano ang mga natatandaan mong kadipisilan sa buhay habang igwa ka ng agom, igwa ka ng siyam, ano itong nakaranas ka na ng nagkaon? Nagkaranas ka, ano yan? Opo, ma'am, nakaranas po kaming hindi nakain ng kanin ng isang bisis ng gabi. Bakit magaling ka managalog? Taga saan ka talaga? Bisaya po ako. Bisaya ka. Bisaya. So pakaagom sa imo, dinara ka digdi sa Legazpi. Opo. Mag-iba ka man tulos. Dito mo natuklasan ang tunay na pag-ibig. Sa taga-sityo Ginapahan, Opo. Kanpuro. Saan kayo nagkakilala ni Mister? Sa Manila po. Anong trabaho mo that time? Sa kantin po. Si Mister mo ano? Sa construction. Sa Construction? Anong trabaho ang construction partner? Kontraksyon, nag-contract. Construction! Okay. Yung kantin mo, nasa harapan niya yung ginagawa. Tapos habang nandun ka sa kantin, natatanaw mo si mister mo, matipuno, macho. Kaya nadagit sa imo sutag sa diri kan kantin, ta sobra ang tigtatakad mo kay mister mo. Panagkakakan, nalugi sinda. Dayman. Hindi po. Oo, parang order sa rong maluto, titawan mo tulong takad. Dayman. Hindi po. Ay, sid! Anong igwa si mister? Ta pa in love ka? Ewan ko po, di ko alam. Kasi kumakain lang siya dun sa kantin. Na-inlove ka na kaagad? In love ka na. Ano ang nagpatibok ng iyong puso? Tingin lang po siya ng tingin sa akin, tapos panay kiyat po. Tingin ang tingin, sabay kindat. Tingin-tingin tapos sabay ano? Kiyat po. Paano? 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 Dito. Paano? Pangula, kung may epilepsy ka, nag-aaral. Unli rice da kay Mr. Ay, Bueno, siya ang 5,000 winner natin, partner. So, if in kaso magbaguan status kan buhay mo tabi, Nanay Emeline, ano ang masasabi mo sa imong mga aki? Sa mga anak ko po, sana po matapos sila sa pag-aaral, para po pagkatapos sila, magkuha po sila ng magandang trabaho at magandang buhay po. Sana hindi sila makatulad sa akin na sa sobra pong sakripisyo at pagod po. Kaya gusto ko po sila makatapos sa pag-aaral. Yung siyam na anak mo, Manay, wala na kayong planong dagdagan pa ni mister nyo? Wala na po. So takot ka na mamatean kang aki mo sa Yung pinagdaanan nyo? Gaano kahirap ang buhay? Kasi po, kaya po ginawa ko lahat kasi ayaw ko pong may mangyari sa mga anak ko na nagkasakit na hindi ko po alam kung saan po ko pupunta at lalapit na manghingi ng tulong. Kaya iningatan ko po sila. Kaya ginawa ko lahat para hindi sila magutom at magkasakit. Nag-abot na ba sa point na talagang nag-iilang, di mo na aram kung saan ka makuhanin kwarta, panggastos? Naranasan ko po talaga yan. May anak po ako kaysa muntik na pong mamatay. Pero ang ginagawa ko po, gibuhon mo ang gabos para sa mga aki. mapit po ako sa isang kaibigan ko para lang po manghiram sa kahirap. Pasalamat po ako, nakahirap po ako. Para lang po pagagamot ko ang mga anak ko sa ospital. Pasalamat po ako. So gigibuhon mo ang gabos para sa mga aki. Ginibo ko lahat para lang po sa mga anak ko. So partner, siyam an aki, garo ang trabaho niya panlalaki na, gabos na gibuhon, maski panlalaki, gigibo mo. Kahit po marami akong anak na lalaki na po sila, pero wala po silang alam na gawin sa bahay. Pinalaki ko po sila na walang mga gawa. Bakit? Lahat po ako talagang Hindi mo sila tinuruan? Hindi mo sila tinuruan? Abo mo sinda na nagdudot-dot kan mga trabaho, gusto mo talaga ika, nata ito abo mo ipa. Hanggat sa kaya ko po, gusto ko kasi sabi ko sila hanggat sa kaya ko. Pero tinuruan mo din sila ng mga gawain? Marunong din sila. Kasi mahirap yung partner pag hindi mo tinuruan mga magagaan na gawain. Hanggat malakas ka, gusto mo ikaw talaga. Ilang taong ka na ngayon?
42 po. Oh, 42. 42. Yung asawa mo, ilan na? 42 po. 42 din. Parehas Pare kayo. kayo. Oo. So, sa edad na 42, nakaka-score pa din kayo? Meron pa. Minsan po, hindi naman po kami nagkakaano. Ano? Pero meron pa. Wala po. Wala na talaga? Hindi na kayo ganon? Tulad ng dati. Hindi na po. Hindi mo ba pinapakain ng balot si mister mo? Minsan po. Siyempre pag nakakain ng balot, alam mo ng kasunod noon. Ang kasunod noon, Pinoy. Tapos ang sunod ka, Doktorao! Tuturaok na. Pag may nagturaok na, siyapol na. May tari na. Pero okay May pa tari man. na. Okay pa man ang sa indong Love life. love Okay life. pa, ma'am. Dapat i-maintain. Maski may aki na, dapat mantenido. Ah? Tama? Okay. Ibigay mo ng partner. Nanay Emeline, mga ka-action! Si Nanay Emeline ang satuyang winner ng 5,000 pesos kanakaagi niya tong episode! Congratulations, Nanay Emeline! Salamat po. Give me your hand! Ano tabungo na lang? Sipon luha. Pasmado po ako, ma'am. Pasmado. Isa lang ang napansin ko. Ano? Magkagrupo kayo ni Manay. Silver party list. Pagdating sa mga agimat at mga anting-anting. Ayo. Ah. Ibig sabihin kayo, partner, gigibuon mi ang gabos para sa mong pamilya. Okay? Ano yan? Mga anting-anting yan, Manay? Po. Mga anting-anting Ano? yan, mga sing-sing mo? Piki po. Ha? Piki? Piki isa yan. Yung piking anting-anting? Pero maswerte yan sa'yo mo. Oo. Siguro po, ma'am. Kanina pa siya Siguro po, nag-agad. Sige na, ibigay mo na. Bilang! 5, 10. Ulit! 500, 1,000, Yan! 1,500, 2,000, 2,500, 3,000, 3,005, 4,000, 4,500, 5,000. Matibay ka talaga ba sa kwarta? Kayang-kayang bilangon! Congratulations, Nanay Emeline! Salamat po. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico, kay Congressman Pido sa regalong 5,000 para sa imo? Mensahe mo, tabi. Salamat po ko kinakulaon sa action ko sa Ako Bicol Party List. And kung Saldico, salamat po talagang dakulaon. At salamat po sa ito sa tabang na mabawasan na po ang paghirap at pagod po. Gaano ka-importante yan ang tinabang Saan mo sa'yo? gagamitin yan? Para po sa mga anak ko sa pag-aaral po, Linda. Ayan. Manay, ipakita mo nga yung ganyan mo. Yung, alisin mo muna yung pera. Babalapag mo muna. Pakita mo nga yung kamay mo. Yan. Masunurin talaga siya. Ayan. I have two Oh, yan. hands, the left Isa, and the right. dalawa, tatlo, apat, lima. Ikaw, partner. Isa, dalawa, tatlo. Pareha sila. May mga anting-anting. Pera. Ayan. Yan, yan. Hawakan mo na. Sige. Kaputan Congratulations, Manay Emily. Kang ginatahan, puro ligas ko sa inyo. Alright, congratulations, Nanay Emeline. And syempre, dahil pa yan dyan, partner, ha? Syempre si Nanay Emeline, maigos yan, partner, para sa iyang pamilya. Kaya, Bilib ako sa ludo ako digdi. Sabat ko ini, nagtinday ning balut eh. mapaaga, mapabanggi, yaong ka sa tinampo. Okay. Mga dugang, nanggana si Manay Emeline. Ngunya naman may manggagana, mapili kita kan maswerteng cash raffle winner. 5,000 na naman. Ayan, Gana mga Biyernes. pakaugma na naman kita ngunya na pagkaudaonin. Biyernes! Hoy, mahiwagang garapon. Mahiwagang garapon! Pasok! Mahiwagang garapon! Pasok! Naipit? Naipitan sa imong... Natay nito nakalaog ligdi sa brief ko na kuha na Unang papakarayon mo. Ay, Ayan. Hello. Yan. Ayos na. Mahiwagang garapon! Pasok! Tadadadadadan. Sus! Initalisan na. Pam! Sarupa, Buslir! Tadadadadan. Gusto ko matuwal. Yan ang mga musika. Gusto ko si Miss Russell ang mailing sa camera na nagpapam. Sige, ang pabunuton ta si Manay Emily. Dakulon! Nanay Emeline! Ika, nakasalalay sa imo ang kapalaran ng ating mga viewers as in mga nag-comments. Ayan. Yan. Nanay Emeline, pili na! Pili na. Nakasalalay sa iyong mga kamay ang mananaluy na buklat. Ayan, partner. Maray na pagkahapon sa inyo tabi. Good luck. 0961
Alat mo na. 0961. Marunong ka magsayaw, Mananay Emily? Opo, Okay, sample. opo, sample, Abang bago sample. tayo mag-kuhan. Dali. yung last na music na pinatugtug natin, sampulan mo nga kami, Nanay Emily. Ladies and gentlemen, Si Manay Emeline kang ginapahan Puro Legazpo Legazpo City. City. Sa kanyang pambato ay laban na dance number. Maestro! music! Yan! Sayo Manay! Woo! Yan! Talaga! Napapasabay ako! Ikot! Napapasabay ako! Medyo nalilipunan ko ang kamera. Ayan. So! Baba! Sige pa, partner! Kulang, partner! Pamilong na si Manay Emily. Sige na, Emeline! Yan! Ikot! Duwa pa Mga na! kaibigan, kailangan po ang patnubay ng mga magulang. Ayan, kami po ay nagkakatuwaan Yan! lamang Woo! sa kabila Bosnico! ng kahirapan at problema. Yan! Sige! Ang problema Ayan, nito bana! ay SPG, patnubay ng magulang ang kailangan. Okay! Alright! Talaga! Alright, thank you, Tabi Nanay. Very good, Tabi. Kami O, po ne. ay nagpapaugmas na sa ibong Tabi kan pandemya, sa ibong kan problema, sa kadipisilan sa Patnubay buhay. ng magulang ang kailangan. May mga masisila na pangyayari. 0961 0961 522 522 0157. 0157. Siya si Charis. 0961-522-0157. Charis Malyete. Daraga Albay. Nanay, para pakibayo sa pistahan. Yan talaga, magaling. Pero dahil mo aram na pinagbabawalan ng katsinilas, ang nakatsinilas ang nagbabayad kan sound system. Ang nakatsinilas ay pinapalabas sa kudal-kudal. Ayan, partner! Out of coverage area. Jesus, 5,000 pa naman. Out of coverage! 5,000 pa naman. Isa Sige. pa! Alat! Sabi ni Eric Barado, hoping either unattended or out of coverage area. Bunot Manay. Bunot Manay. Ayaw nito. Wala. Nagsarado ang cellphone. Ayun. Ito. Ayan. Ibig sabihin, hindi para sa kanyang 5,000. 09 0935 0935 259 259 7950 7950. Regina Bilardo. Nanay Regina! Bilardo. Yan, nag-ring na. Ayan. Sana po manalo ng 5K, sabi ni Jonah Fabia. Nanay, kaputan mo na sa imong 5,000, tabaka layugon pa. Si Rose Calisin Boral, nakatutukman. Maray na pagkahapon. Maray na pagkahapon lang po. Ayan. Si Isay Tabi ni na po. Si Regina Bilardo po. Regina Bilardo. Bilardo. Taga-Tabaco ka? Iyo po. Sa Angel sa Tabaco? San Lorenzo po. San Lorenzo, kan Tabaco. Igwa akong bistado dyan, partner. Anong pigigibo mo? Tabi tsa Regina. Pagpakaturog po kang haki ko. Tayo pati ka garoy ka patikan nga papaturuga. Garoy kaali ka man sa pagturog ko, nanay ah. Nanay, pero tabi an aki. Saro man lang po. Si Mr. anong trabaho? Construction. Sa construction. Pirang taon ka na tabi tsa Regina? 29 po. 29. 29, batang-bata. Nanay, aram mo tabi kung si Sensei mong kaulay. So sa ano po ini? Ano yan? Saan? Ako Bicol. Ako Bicol. Ayun. Opo, nanay. Sa Manay Bicol. Rina, so ako Bicol, iyo yan so katabang nakasurog pa? Iyo po. Ayan. Sa ako Na ang Bicol, congressman Action dyan, Bus Center. na ang congressman dyan, si Congressman Saldico? Iyo po. Iyo po. Talaga. Nanay, garuday ka na ugma na kami kaulay mo. Nasak lang po. Ata, dahil nga ni siya nagpapararibok, tabi ka paturog. Dahil ka nagpapararibok kami, pigpapakaturog ka. Sige. Nanay, congratulations, tabi! Gana ka ning 5,000 pesos! Dahil ka magribok. Nanay. Po. Gana ka ning 5,000! Thank you po. Paano? Sa inyo gagamito ng 5,000? Ano ko po ka, mama? Ano mo po? naman kaya po ang magulang ko. Taga sa'yo na magurang mo?
taga-digdi man po San Lorenzo. Okay. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico? Kana ko Bicol tay kangunyan ang maswerte na narigaluhan ng 5,000. Salamat pong maray. Nakuha pong tabang sa muya. Napapaybi si nanay. Napapaybi si Opo. Regina Bilardo. Opo. Nanay, sa mo tabi gagamiton ang 5,000? Totoo nga ni kay mama niya? Na ano si mama niya? Kay Puanda. May po sa, senior na po kayang magurang Senior na. Tao ko po sa inda pang maintenance nila. Apang maintenance. Itatao mo gabos, sumawalat ka manin sa imo. Kuha man po ako kay, para Mga kamo ba nga? Opo. Opo. Nanay, di bali na magimatas sa imong akit, ikagana ka nin 5,000. Suryaw daw tabi, nanay! Salamat po. Thank you. Ayun! Congratulations! Manay, alaton mo na lang, may maapod sa imo na staff kan Action Call Center kung paano may makuha ang 5,000, ano? Opo, thank you po. Okay, Congratulations! Nanay Regina Bilardo, San Lorenzo, Tabaco City. Siya ang sa tuyang maswerteng winner ng 5,000 pesos. Duman sa mga naghahangad partner na manggana man ng 5,000, ano ang dapat gibuhon? Ayan, sa mga naghahangad man tabi na manggana ng 5,000 pesos, ang kinakaipuan lang nindong gibuhon, i-like ang sa muyang official Facebook page. Siring man ipaabot ang sa indong mensahe, kung nata kinakaipuhan nindong manggana. Dahil paglingawan ibugtak ang sa indong telephone number, asin magtag nin FB friends. And syempre, dahil paglingawan, i-share ang sa muyang live episode. Ayun. Duman naman sa mga kababayan ta na may mga problema, may mga inagrangay sa buhay, problema medikal, problema legal, problema sa komunidad, piga-api, pigluloko, dahil piga-aksyonan kan mga insas di gobyerno, or kung ano-ano pang mga pang-abuso ang nangyayari dyan, pati na sa mga problema nindo sa love life, sa agom, sa mga chismosan nindong kataning or libakiro-libakira, anong marin nagibon? Ayan, sa mga kababayan niya to na mati kan mga nababanggit ni partner, may mga problema, reklamo, magpasiring ka mo digdi sa muyang opisina, digdi sa Action Call Center, digdi sa Embarcadero de Legazpi, taigwa tabi sa indong maakomodar na mga staff, asin nga kung paano ka mo matabangan. Sa mga daima nakapasiring digdi or makapasiring igdi, pasiring ka mo sa muyang official Facebook page, ipaabot an sa indong reklamo sa paagi ni mensahe, igwaning maakomodar sa indong staff, asin tatabangan ka mo, tanganing magianan an sa indong mga problema sa paagi ni Congressman Saldico. Yan mga tugang, mga kabarangay, mga kababayan na Bicolano, ang mga dapat nindong gibuhon para ang tabang ora mismo makaabot dyan sa indong mga lugar. Alright. Mga tugang, saro na naman na makabuluhan, asin panunin pagtaunin ayuda, pagpaugma sa mga kapwa Bicolano, pagtaunin tabang sa mga estudyante kan mga tablet, pag-aksyon sa mga problema na ipinagdulok ngunya na simana sa tabang ora mismo Action Call Center na Bicol, an sa tuya pong naantabayanan pun Lunes hanggang ngunya na Biyernes, na kami ang sa indong nakakasabay. Kaya mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras ang aning kitang paramiantras na magpaaram. Sa masunod na simana liwat, aldaw ni Lunes, kita magiribahan pares na oras asin pares na programa. Basta kami pirmisan na na kay Riba, ano partner? Basta pirmisan na itong rumdumon, nakamong mga Bicolano, padaba ni Congressman Saldico. Kaya may tabang ora mismo, may Action Call Center, ang Ako Bicol Party List, handa pirmi na maging kasurog asin katabang nindo mga kababayan tang Bicolano. Alright, kami ang sa indong na kay Riba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez, salamat kan sa indong pagkantabay. God bless, mapasatuyang Siram, and mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat, happy weekend!